nakumahlabe kufeni inkonde endala yasemabheleni umfena igugi ungena sihamba ngamacala kaloku namhlanje utebhisile lulo kaloku losuku lwamayeza, today being the 5th of May 2021. Siphethe umba onzima namhlanje, siphethe uSkolpati. Sabe sincokola ngalonto ke elo yeza lihle limnandi limnyama engazwayo ephuma phansi komhlaba elumayo. Sabe siphethe noSkolpati namhlanje. Singekangeni kuSkolpati sithi wena mntu othi ndiyaqala ufika kwelikhaya, ndiyaqala ungena kwelikhaya, sithi subscribe ukwenzela uba uxelise lasise bendifonele namhlanje ekuseni ethi tatubhele mna ndineenyanga zininzi ndikwelikhaya, sendikwi-counter book yesithathu. Sithi masongeze ke kulo counter book announcement ke yile ethi iform wena mntu othi ufuna ufunda ngamayeza is active yapha kula website yethu. Asifuna uyitsala ke ba kudala siyiphinda lento iya ku website yethu, uzawufika ikhona i-link to i-form. Masiphezeni ke phela singene kuyo lento yanamhlanje sibone ukubana isiphathele ntoni. Namhlanje sithetha ngeyeza ekuthiwa nguSkolpati, kwezinye ikona bayibiza ngoyibiza. Xa siyiqala sifuna uyiqala ngela gama likhulu, yabona kubhele xa izawubiza la magama uqala khangela umlenze ebhedi abambelela ukuze angayowa. Kuthiwa yi-Dioscorea sylvatica. Bacela ke abantu abahle bathi phele khawabhale la mayeza siwabone, silibhalile ke mntana omhle. The other name ke for i-Dioscorea sylvatica bazawuthi yi-elephant's foot. Yabona ke once kuthethwa nge-elephant's foot, elephants this izawuhamba ihambe ikuconfuse. Kukhona enye esakhe sathetha ngayo ngenye imini, uzayikhumbula ke wena mntu olandelayo into nayo ingathi ibu-elephant's foot. Ngaloo mini sasithetha ngentolwane. Kukhona kukuyelelana kwezi zinto ziphuma zibe into enkulu ephuma phansi komhlaba, ziliqedlana ke xa sifaka noobhoqo zezinto ziphuma phansi komhlaba, enye ibe ngathi is an elephant foot. Lena into mhlawumbi the best way yokuyiqonda yile yokubana kuthiwa nguSkolpati. Abanye bazawuthi lufudo. If uyijongile it looks exactly like uSkolpati. Ufika ineza patches ezanto ingathi lento ibiqhekekile yadityaniswa uba uyambona uSkolpati. Loo nto ke ngamanye amagama xa ujikela kwezinye ikona bazawuthi intsani, bathi ingwevu, njengoba sitshile bathi unyawo lwendlovu. I'm told ukuthi ngesipedi bathi khato. Ingaske ke abantu abathetha isipedi basiconfirmele ukwenzela basingalahla abantu kweli khaya. This is not intention kukwabelana ngolwazi. Loo nto sithi nawe khawabe apha ngezantsi kwi-comments ithini ke bhele lento, yenzani xa kutheni, bathi nyanga njani. As you already know, siye siqale sithi medically. We emphasize ku-medically because I was discussing with omnye usisi today ndisithi I'm seeing ukungenelela kwamayeza esintu kwezi pharmacists. Kuthiwa zintoni ezi pharmacies zabantu abamhlophe, ezi chemists, without mentioning them by name. You will see ukuthi kukho lento ibizwa by African Traditional Medicine section. I was saying ke kulo sisi esixesha lihamba bazawuhambe bambe baqeshe umuntu owazi amayeza esintu kula section, because wena uyaya pha ubuze ngeliyeza libe ke ngoku eliyeza lingaziwa zezi pharmacist okanye i-pharmacist assistants. Ithi ke loo nto izawuhambe ihambe le development yalamayeza ethu sincedise. Kubalulekile ke uyazi i-botanical name. I was saying kuye lo sisi, as I just mentioned kule discussion, ukuthi if you say ufuna i-elephant's foot uzawufumanisa uba in every country khona into xa ibizwa kulo country kuzawuthiwa yi-elephant's foot, but i-botanical name is universal. If you go search uthi elephant's foot, you may find 20 things. Umzekelo, I don't know, you may find 5 elephant's foot ungayazi ke ngokumagoduke nayo. Kanti if uthi Dioscorea sylvatica, it will be the only one in the world. If you want to Google ke mntana omhle uthi ufuna ujonga ezi medicinal properties okanye ezi medical properties, uzawusearcha into under u-ethnobotany. Botany is one word. Ukhangele ke ubone ba kuthiwa yenzani. Masingene ke phela singakhange siyitsale ngokudwaba bathi yenzani ke medicinally lento enguSkolpati.
okokuqala bathi ze blood purifier, iyinto engenayo emlonyeni. Omnye umama wakho wabuza babhele, ingabe uSkolpat lo uyaselwa? Kuba thina simazi ehlamba eluma umuntu aphambane, sithi uyangena emlonyeni. Sizayincokola xa siphayana ezantsi ukuthi bayingenisa njani. Okwesibini, uyasebenza umuntu one-chest problems. Ininzi ke into engu-respiratory. Yabona ke lasisi une-counterbook ezintathu ebendicengcelezela some of ezi zinto ezidibadibana. Qomba she did a good job because udibanise amayeza are-related. Wawahlanganisa ebuza uba ndingayidibanisa le combination, can I put this one phaa? Ndathi kuye, you are on a good path, kodwa khawujoyina isikolo. Yabona, khawujoyina isikolo ukwenza uba sifundisane kakuhle phayana esikolweni. Sigqithe sithi bathi unumber 3 is an emetic nto. Kubona into yophalaza ngayo, ine-emetic properties, uyaphalaza ngayo le nto. Bathi xa beyichaza ke le nto ka-emetic kuloo ndawo esifunde kuyo, bathi uphalaza if you are treating i-womb fertility. Yabona kuyakhumshwa ke kwezi ndawo. Ndicingele le nto inoba mhlawumbi umntu othi ufuna uvula inzalo ayisebenzise. What they don't tell you ke kwezi research into ukuthi uyihlanganisa nantoni, because ayizusebenza yodwa mntana omhle ixesha elininzi. Uzawuthi ke wena xa ufuna uyisebenzisa eslo emetic uzayidibanisa nezinye izinto uphalaze. Bathi iyayitreat hysteria. Yabona ke abantu behysteria mhlawumbi bazawuvuya qomba ke hysteria is gone. Baphinde bathi iyayitreata i-epilepsy. Same applies. Abachaza ukuthi to treat epilepsy uyisebenzisa njani, but the general assumption into ba uzayisela. This is a general assumption. Number 3, I learned ukuthi enzym bayisebenzisela in many skin conditions. Bazayisebenzisa when they've got swollen joints, naxa bedumbile nje bayisebenzisa. Ikhona le nto xa bibiza bathi yichitsinga. Yibona ke abantu basezimba bangandibethi, nami ndiyifunde somewhere. I hope i-pronunciation inje, chitsinga. Bathi swollen joints kanye swelling ne-pain in the joints. Loo nto injalo yichitsinga. Yabona nami ndifunda isichitsinga kule kona. Nantso ke into esifumeneyo under medical. Khangigqithe ke because the more you read the more be revolver around skin conditions. Kulena ikona kuthethwe nge-boils, kwenye ikona kuthethwe nge-wounds, kwenye ikona, but bonke bayatsho ukuthi le nto lena applied directly iyaluma and it leads to i-rash. Even though kwenye ikona bathi it also deals with i-rash if ayibangwanga yile nto ukuba unalo rash. Yabona ke thina phekhaya siye sithi if u-allergic, because I read it also, even though we've been saying it, kwabanye abantu it leads to dermatitis kwabanye abantu. And mna I've always cautioned abantu esincokola ngabo namayeza ndithi if you treating umuntu olight kwi-complexion, umuntu olight uzawuthi xa izirhawuzela abe bomvu aphume izigxala bhidle ade. Uyayibona ke sithi dilute mntana omhle. Any person othatha amayeza okuhlamba apha ekhaya uyachazelwa ukuba makawadilute. Simnika i-measurement necessary for iskin sakhe, because lento has been diluted uba ibe necessary okanye ibe relevant kuwe mntu oyisebenzisayo. Sigqithe ke eZimbabwe siwele kuwelwa ntoni na i-Beit Bridge. Masiwele sikekelele kweli cala lethu sithi omayezeni bona aba balapha ekhaya benzani. Omayezeni baza kuxelela ukuthi lento iyangena nyani kwizinto zokupurify igazi. Apha ekhaya sizayidibanisa ke namanye amayeza. I mentioned intolwane phaa phezulu. Siyayifaka intolwane because is one of the best blood purifiers. Sidibanise ke namanye amayeza. Just mention intolwane because sesiyibalile and we cannot overemphasize intolwane as a blood purifier. Yidibanise ke mntana omhle nayo le Skolpat uyibilise. Ingabili kakhulu. Abanye abantu baye bathi bilisa kuphela amanzi oqala ufaka wesibini engathi wenza umngqusho. Kanti sithi thina if ubilisa lamayeza you are killing eza compounds. Kuthethwa ngezi phytochemicals. Sesiyazi mos xa kuthiwa phyto that means plant,
So you are killing eza phytochemicals ezi-relevant for ubu-blood purifier. Usheka ngoku ne-organic matter. Iyafana nalento xa uyifake kwi-microwave. It kills all the nutrients. Asithi some. I-microwave will kill all the nutrients and then wena usheke nepapa. That's all you have. Igqitheke lento ngokomayezeni siyayisebenzisa nathi kwizinto ezinezilonda, izinto ezinokudumba, izinto ezinamathumba. If you've got skin problems, uyabona ke apha ekhaya we really dilute anything esithi xa siyifunda kuthethwe ngoma-dermatitis siyayidilute to an extent ukuthi kwezinye instances thina apha ekhaya we don't add kumntu one-skin conditions because we have other things. We've discussed them kule platform, oma-plantain, oma-dacha, oma-aloe vera. Those are good for skin more than iskolpati. Sigqitheke sithi iyangena kwizinto zamabekelo, ukuba wena ubekelwe somewhere umuntu okuhlanganisela ezakuhlanganisela izinto zamabekelo afake uskolpati, kanti siphinde sithi uskolpati naxa udumbile i-general nto clinical bazawuthi i-general edema. If udumbile uzayisezwa lento so that yenze okakutsama. Kanti abanye abantu ke ababhadlileyo bazawukhangela amayeza ane-diuretic effect, into ezakwenza buchame so that okakutsama kuhle depending ubana udumbe phi. Sithi ke xa udumbile ngokwasesikolweni, if udumbe below i-waist, it means there's a problem with the kidney. If udumbe above the waist, there could be a problem with your chest, with i-lungs ke mntana omhle. Ukudumba iyafuna bukhawuleze uyimele ngeenyawo. Xa udumba ingalo hayi ke mhlawumbi we don't know, but ke noko yodumba ingalo mhlawumbi ulwile or uleli phezu kwayo okanye uthakathiwe. Sidlule siye ku-last one. Ayingo-last one man, iyangena kumayeza okuqhela. Apha ke siye sithethe ngenqaba yamayeza xa sithetha ngalamayeza okuchiva. Rhorhasha ukhe wabuza ke uMartin Jege phayana eklasini. Ngujeke or ngujerhe uzandixela ngomso xa sidibana Wednesday. Baza kothuka kabantu ba yintoni esidibanisa neklasi Wednesday. Isikolo sakwavusilanga is Saturday from 6 p.m. is online. If asigqibanga Saturday, whether umsebenzi was too much or we got tired okanye whatever reason esiba singagqibi la msebenzi siwugqibezela Wednesday, bayayazi abantu esebephumile esikolweni sabe seklasini ke. You see, today is Wednesday. Yabona ubhele udiniwe, ndiyabona ba imini ibinde ke ithi ke lento uyayifaka kumayeza okuchela. Ininzi ke into efakwayo kumayeza okuchela depending on basichelela ntoni. Ukuba sichelela inyoka akufani naxa sichelela impethu, akuzufana naxa kusithiwa kukho into ebuhashe ejikele zindlu, akuzufana naxa kusithiwa kukhona into engqingqiza phezu kwendlu, akuzufana naxa kuthiwa kukhona into engathi kuba shushu apha endlini omnyathi ngathi kuyabanda apha endlini omnyathi kubakho umoya ngathi uba khona then sibe nombilini. Azizufana ezi zinto. So namayeza okuchela, even though ziba khona izinto eziba khona kuwo onke lamayeza, uchitha ibhunga, uskolpati, labatheka, yenye lamayeza, there are many of them la ozawufumana siba akhona kuyo yonke lento ifakwayo, abe khona ke ngoku azawuba specific to lonto ithile ichana umuntu. Unumber last ke ndiyabona bakudala ndifuna unumber last apho asebenza khona uskolpati kukumayeza okukhupha ii-trackers. Uyabona xa kuthiwa unesilwane, it means ikhona lento ikutrackayo. Bakhona abantu abaneproblem yesilwane, umntu everyday ulala nalo mntu everyday. Omnye ade athi noba ndise-ofisini kuba kusebe within 3 seconds hayi seyindigqibile lento. Omnye athi noba ndiseteksini, iteksi ihamba kamandi sebe. Omnye athi it doesn't matter nje noba ndiphi lento iyafika, is because ikhona le tracker iyakulandela lento lena, iyakwazi ukukufumana.
Waliselapho ke sithi wena mntu uneproblem yezizilwane ubojikela phayana evenkileni kwaVusilanga ikhona into esiye sihlanganise ukujongana nezilwane. Ikhombo ke yezilwane iyo njeba kukho ikhombo yesichitho kukho ikhombo yesilwane. La khombo siyamposela umuntu noba uphi asithi yiza siyokuhlamba emlanjeni uzuphethe inkukhu okanye akuphathwa nto, siyakuposela uzenzele. Most people who come back, they come back very excited bathi kunini ndayenza lento yezilwane Bhele. Bhele uadvertise ngoku. Sicinga ukuba sihambe sazofika kuyo le ndawo apho besithetha ngeDioscorea sylvatica, uSkolpati elephants futhi ingwevu. Sizawuyeka ilale ke siyodibana Saturday. I'm kind of laughing. Befamba today siphethe itopic ethi umsebenzi wespam emayezeni. Le topic is influenced by some protest from friends abathi Bhele ubuthethe nge-menstrual blood, wathi igazi elilo menso lenzani emayezeni. Khawusiphathele ke incindi yobudoda ispam uthuba yona yenzani. Inkosi yoxolo ivuma ke sizawuza nalonto Saturday sesiyididiyele seyivuthi befamba siyiphethe namhlanje qaya uBhele wanovalo qomela into engathi amadoda azawuzondihlasela bakutheni Bhele. Kodwa ke sisaqweba isibindi sizawuza nayo ke kule veki. Lonto sithi wena mntu kufikayo nawe wena mntu ungeka subscribe usilandelayo subscribe sikhulise elikhaya masiyekeni ke ilale camagu.